Okay. Para matanggal yan lahat ng... Lublog ka kapatid. Lublog kayo. Hawak ka. Move daw, move. Pero hawak ka. Doon pa. Yan, sige na. Ayan. Ayan, naligo sila. Okay, stop. Okay, sabay kayo. 1. Pati ulo. Ulo, sige na. 1. Yun. God bless. God bless. 1. Okay. Another 1. O yan. Thanks God. Okay, God bless. What is your name? Huwag na lang tanongin. Ayan. Israel na po yan sa kabila, guys. O, nandyan sa tapat ng Ha? Ay, this is really nice. Thank you. Good. Crystal.